Сейчас мы будем делать кабана. Получился. Вот какой грозный.